Dinas Lingkungan Hidup melalui Bidang Pengelolaan Sampah wan Kebersihan Banjarmasin melakukan penutupan wadah pembuangan ratik di depan Pasar Wildan Sari, Jalan Sutoyo S, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat. Penutupan dilakukan menindaklanjuti laporan serta keluhan dari Lurah Telaga Biru wan warga sekitar nang mendapat dukungan pula dari RT, RW wan Satgas Kebersihan. Dinas Lingkungan Hidup melalui Bidang Pengelolaan Sampah wan Kebersihan Banjarmasin melakukan penutupan pada wadah pembuangan ratik di depan Pasar Wildan, Jalan Sutoyo S, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat, baisukan Senin 29 Agustus 2022. Kepala Bidang Pengelolaan Sampah wan Kebersihan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Marjuki wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penutupan wadah pembuangan ratik ini dilakukan untuk menindaklanjuti laporan wan keluhan dari Lurah Telaga Biru wan warga sekitar nang mendapat dukungan pula dari RT, RW, wan Satgas Kebersihan. Keluhan yang disampaikan terkait adanya tumpukan ratik nang kada hanya mengeluarkan bau, namun meluber hingga ke bahu jalan wan mengganggu pengguna jalan nang melintas di kawasan tersebut. Sementara batas waktu pembuangan ratik sesuai jadwal mulai pukul 6 kamarian sampai pukul 6 WITA baisukan, ujar Marjuki, masih dilanggar warga maupun pengunjung pasar. Akibatnya tumpukan ratik dalam seharinya bisa mencapai 4 ton atau melebihi dari kapasitas wadah pembuangan ratik nang ada. Marjuki berharap ditutup totalnya wadah pembuangan ratik di depan Pasar Wildan ini, maka solusi nang sudah disepakati bersama Lurah Telaga Biru bahwa nantinya pembuangan ratik akan diberlakukan dengan cara surung sintak. Sebenarnya mengapresiasi permintaan dari kelurahan. Jadi ini bukan hanya pihak kelurahan, mereka didukung oleh RT RW, Satgas, juga salah satunya pengurus masjid. Jadi mereka bersama-sama satu padu bahwa ini ditutup, kita tutup, tapi bukan ditutup saja, apa solusinya kan gitu. Nah, kita sudah antisipasi dengan lurah untuk melayani warga-warga yang terdampak tidak bisa membuang ke sini. Jadi kita ada, kita kasih solusi untuk angkutan surung sintak. Jadi mudah-mudahan ini juga menjadi role model di kelurahan-kelurahan lain yang dalam tanda petik mereka belum mempunyai TPS atau sangat susah untuk membangun TPS. Sementara itu, Jumadi, salah seorang pengguna jalan nang kesehariannya melintasi kawasan tersebut, mengakui bila kawasan tersebut macet akibat adanya tumpukan ratik nang melebihi kapasitas hingga meluber ke bahu jalan. Jumadi pun menyatakan sangat mendukung sikap tegas Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk menutup wadah pembuangan ratik tersebut karena mengganggu pengguna jalan. Kenapa jadi jembatan ini? Terlambat jadi mangkot karena di sini kan jalan raya. Jadi bukan disalahkan pemerintah. Nang salah itu nang membuang, sambil ke pasar sambil membuang inya, lalu betumpuk. Maka peraturan daerah kan jam 6 pagi sampai jam 6, jam 6 sore sampai jam 6 pagi. Nah, itu kada boleh lagi membuang kalau siangnya. Karena orang hendak ke pasar sambil lalu buang. Lalu bebanyak. Nah. Pak, ini selain menyebabkan bau, pernahkah mungkin terjadi kemacetan karena terlalu ke ini? Macet karena terlambat mangkot sampai ke jalan anunya, sampahnya. Ya. Pak, ini yang dirasakan untuk keluhan warga ini sudah cukup lama kah, Pak? Keluhan warga sudah cukup lama kah dirasakan mungkin? Bukan masalah keluhan warga lah, masalah kita sendiri juga. Kita sendiri lewat tiap hari, kita kan bukan di alamat Telaga Biru, kita di Basirih, di Trisakti. Cuman lewat ini. Lewat sini tiap hari, armada kita kan truk tuh lewat hari kan, tiap hari lewat sini. Oh. Nah, itu. Jadi kan kalaunya sampahnya dibetuyuk di sini, armada kita angkutan macet.